So let's see the management of status asthmaticus or acute asthma exacerbation. It's a asthma attack not responding to intensive bronchodilator therapy. So then we need to start high dose of rapidly acting IV glucocorticoid, and this will start its action in 6 to 24 hours. Then we need to shift to oral therapy for 5 to 7 days, and we need to discontinue it abruptly or taper rapidly. ठीक है, तो अगर कोई अस्थमा अटैक है जो इंटेंसिव ब्रोंकोडाइलेटर थेरेपी को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, तो फिर हमें ग्लूकोकॉइड को आईवी देना है हाई डोज में. ठीक है, हाई डोज में देंगे, ये 6 से 24 घंटा में अपना एक्शन दिखाएगा. एंड देन वी नीड टू शिफ्ट टू ओरल थेरेपी फॉर 5 to 7 days, एंड वी नीड टू डिसकंटिन्यू इट अब्रप्टली, या फिर इसको बहुत जल्दी रिड्यूस करके ख़त्म करना है. ठीक है, बहुत जल्दी इसका डोज रिड्यूस करके ख़त्म करना है, या वी कैन डिसकंटिन्यू इट अब्रप्टली. Status asthmaticus or refractory asthma. Any patient of asthma has the potential to develop into acute severe asthma. और ये जो acute severe asthma है, it's a life threatening condition. इसका common precipitant क्या है? Upper respiratory tract infection is the most common precipitant. So what do we do? Hydrocortisone hemisuccinate. It's a glucocorticoid in 100 mg. 100 mg of hydrocortisone hemisuccinate or any equivalent dose of another glucocorticoid is given IV, followed by 100 to 200 milligram 4 to 8 hour hourly infusion. May take up to 6 hours to act. तो क्या देना है? हाइड्रोकॉर्टिकोसोन हेमीसक्सिनेट 100 mg, या फिर कोई भी दूसरा ग्लूकोकॉर्टिकॉइड दे सकते हैं, पर इट शुड बी ऑफ द इक्वलेंट डोज. ठीक है, आईवी देना है, और हर 4 से 8 घंटे पे 100 से 200 mg देना है, और ये एक्शन शुरू करेगा 6 घंटे में. और निबुलाइज्ड सालब्यूटामॉल प्लस इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड. निबुलाइज्ड सालब्यूटामॉल 2.5 to 5 mg and ipratropium bromide 0.5 mg intermittent inhalation driven by oxygen. Okay, salbutamol, nebulized salbutamol plus ipratropium bromide का intermittent inhalation and it should be driven by oxygen, या तो high flow humidified oxygen का inhalation. हाई फ्लो ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन इन्हेलेशन. सालब्यूटामॉल और टर्ब्यूटिलीन 0.5 mg इंट्रामस्कुलर और सबक्यूटेनियस may be added, since inhaled drug may not reach the smaller bronchi due to severe narrowing and plugging with secretion. ये जो निबुलाइज्ड सालबुटामॉल और इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड का इंटरमिटेंट इन्हेलेशन कर रहे थे, इस इन्हेलेशन के कारण ये जो ड्रग्स हैं ये छोटे ब्रोंकाई तक नहीं पहुँचेंगे. क्योंकि अस्थमा है और बहुत सीवियर अस्थमा है, तो बहुत ज़्यादा नैरोइंग होगा और जितने भी एयरवेज हैं वो सीक्रेशन से फिल हो जाएंगे. तो ताकि ये ड्रग जो है स्मॉल ब्रोंकाई तक रीच करे, वी नीड टू गिव इट इंट्रामस्कुलरली और सबक्यूटेनियसली. सो सालब्यूटामॉल और टर्ब्यूटिलीन 0.5 mg intramuscularly or subcutaneously. Then intubation and mechanical ventilation if needed. Intubation and mechanical ventilation. Treat chest infection with intensive antibiotic therapy. Chest infection होगा तो intensive antibiotic therapy. Correct dehydration and acidosis with saline plus sodium bicarbonate plus lactate infusion. Dehydration है, give saline, acidosis, sodium bicarbonate और lactate infusion. ठीक है, then we need to correct dehydration plus acidosis by saline plus sodium bicarbonate / lactate infusion.
aminophylline 250 to 500 milligram diluted in 20 to 50 milliliter glucose solution injected IV over 20 to 30 minutes had been routinely used, but the recent evidence shows that it does not afford additional benefits and it may even produce more adverse effect, so its use is restricted to resistant cases. Okay, this was commonly used but now its use is restricted. Aminophylline with glucose, diluted in glucose. Okay. So corticosteroid, glucocorticosteroid, then inhalation of salbutamol, ipratropium bromide, then inhalation of high flow and humidified oxygen, then salbutamol and terbutaline should be given IM or subcutaneously so that it reaches smaller bronchi, and then intubation and mechanical ventilation if needed. To treat the infection, give intensive antimicrobial therapy, and then we need to correct dehydration and acidosis.